coba ibon bulat tu nama thalang. Coba ibon macam tu ibon bolam he. Bulat tu tak tu. Api bang cuma thalo ko. Nili tum nang thek dun long ateng bolo tang te nang li chiru bong ason. Kopi apa sih ka chiru la thanji ma. Kachiru petang deh di. Nang li koson lo nang li phan ke winner payment pen 50,000 check ason lo he nang pidun dead lo. Laso tangka nang li chelong lo ma. So por hut ahok kali makalang mapun nang rich dit nang jika. Nipu bang betul sih. Miss asam nang ponji po. Mas ada opportunity long dah dun po. Jaja satung kopi pilo nang li phanang kar juga. Itu lah first designer round. So mate miss ke ba F ka cepat dun Japan ko anak duki sung ko anak joy do thanji ma. Nang li aprang pen nang li ke cepat dun cheng pen ba nang li ning ke hang cheng hot pen nang li matha maje arni sinita karbi festival lo. Miss ke ba F winner wan jipo. Wan vek jipo nang li ningar lo ka matha do ma. Ingdeng pokebra hini karbi risonim sorong ajelong. Peneng ningkan suri hini ra ingkora trok asengkana farman miss KYF ke haidun mate kecheng si anong e kachepalong komatlo pulo tangte non nilidung sidolo alang li men alang li kur lapen kuson pensi ke haidun detma ang ton alam nilita kachini jia phansi nili alang lidung an patebok iklo lasi ilitum arju rab lo nang lapen chini rab lo nang aprangsi nang li men nang li kur lapen nang li chethani madi Kardom kardo kawe phansi tami nili malini teron pi Nili hamren weskar biang long pen. Ndak dipu si do hai. Ke nili ndak dipu don bosko rong kelan long pen si ingdeng krehini cari dun bom. Lalo la si nali tum ta chini lo la pen nilta arjulong lo alang like teron pitang ho si teron pitum ke arji ta mesoi la pen ke thek ta thek soi apo si alang lita me peneng ingdeng pokebra hini karbi rison im sorong ajelong miss KYF abang ke alang li si winner pon igdet lo. La si kuson pen si alang li labang solong klamalong kili dun long lok ma lapen kuson ben si ke hai pon det ma labang so phuthak le litum ko chingki chithan pon iklo nang malini nang li kuson pen si labang so fashion show along nang li kili dun rok lo thanji ma kitchen pen pudang te di 2020 training kan ni kitchen ke one la sun beauty pageant hin ke di interest kya hai like studies hin ke like hai kapre literature activities ang sidi main ki interest do ama 2022 ning kan nijer pini classmate tum hen nitum class 9 holo atumang ke mane miss ala jet ke le miss hamren do hai son participate dung lo atumang ke like atum a group lo kidon ni dun de hai sot ke atum thegnong lo mane ni bangta mane latum na dun le ni ta try dun eng bon son man ning do ko lo mane jirpi tum kiduna join ni si ning ke hang do inspired dun ning ke hang wali mane try ji acha atum dala son atum long dun de la hai mane la son subtitle long dun lo stami ni bangta mane uni ta try dun te na pialo ama 2020 training kan puthot next bange mana so 2020 kan mesi mane planning lo ne bange dun back po ning ke jatla man stami pialo ma 2023 hut bange mane apornang le lo october la durga puja por holo ke la son poster ke tar ke cheng lo kini bangta mane nervous ong lo hai sita me hem first than kang lo mane son dunji inge hem ge mane ne han putang thedi pai bodum ge kai tanang support dun mane kai tanang motivate lo kai tanang pudun vero nang dunji te nang ni hang de dun tame sita me nang me thang jing lo ko pisik henu me ma tum ke nang support ver po pot so bangge dun long lo dun thulo amala sud bangge mane winner thol hai ke long de hai tame subtitle si long hal bal ke first achievement lo mane ke dun cheng pen si mane ke long dun kalang ko pai ke me jatra pen si jatra pen si best catwalk si long dun hai mane kusane ke me ke thek ching de lo ta bor idon lo so ni ta first trying lang ke ni tum groomer ke mirmili ko mirmili bane ko pini me ho amen anta hansipi kalau sodim long lo la hamren lo kalang hamren weskar biang long ke lang sinang than pon lo mane nang than lo ni sia ki milang po improve nang ulang alang nang japon olo nang support lo la pen team ne subtitle long lo hai ke la det pen ita ke lisul pen main interest do bom lo like ne lason public facing thadi asap isi confident build up lo pia lo angke puthot pen bang matha bom lo aprang dun bom sunte opportunity long te pulo ke 2024 bang ke gap do ko lo ke 2025 fut bang Guwahati long mangdun lo July chiklo Guwahati yan tali dun elo Guwahati dak bang ke Mega Miss Northeast la dak bang mane dun lo la inut sardo la Pranjal Das po tum
Rukuminagar ala dak sidi ala kibipon ama ni bang nakta try don lang lo angke kapre culture dopik karbi bangke ave tonse je theklong ni bang he angke sob bulote boro Assamese kapre la Assam do culture dan do lab lo ta karbi represent mang dat mani bang dun lang lo ma hem je thang lo so bangke bata holiday pulmati mal se ne July summer vacation mumat si kidun lo dun lo angke a culture ekdom hospitality among like for Karbi people so pwede me pikan mane tum outsider ki bang bus me mane jinki je than me pik la pulo ben dun bom lo halakta haidun dalo winner silong lo oh Guwahati long tanang li winner silong dun kalang winner silong lo like 2025 la tuning alam lo Kidam tangan ingkan no hedi kalang ingela puthan ni la 2025 aku October jiklo dang Miss Lumbajang mang chidun thulo oh ladak khabar Karbi reason imsoro je hot kalang ZKY fulo la dang Lumbajang constituency la sar joni timung sar tu pen alang tum nang rab dun piglo ingke ni tum groomer la Julie Bepi Miss Julie alang chingki me pik tek pik alang si nang japon lo nang ke than lo itu man chok che nang than bon bom lo nang than lo nang pare pon bom lo alang nang ke rab ajuni men si Miss Lumbajang alang dat kalilo ang ton nang supporters pen lo arar hirjume pen ang ton pai po la punu to hirjume pen so pen si aku Miss Lumbajang mang ta haidun dat lo winner silong lo winner silong lo dak khabar Karbi reason imsoro je hot tanang li winner silong dun kalang aku la det pen aku non Miss ke vibe nang Charlie dun thulo ini ke mane first ke exam dolo drop emnat po basi mathalo sita me opportunities ke apor pen si bang chot ke la so apor pen hum dun de de cholong de pupo kalam dun ju lo ke che akha ke ni lita mane Miss ke ki dun ji lamba auditioner ni pen si around 40 contestants do and like all are well experienced well known stop the chini kopi ma tek the inge like ni chilang na matenge ni phange BCC nai tek inge like ni ge kha we ni audition ki pier ni ben ni long non tek long non da tek pilo ta lahan da ki dun anda la ta choklo pilo ke da nang select pon da lo inge practice ni ben si ni tum contestants tek pik la tum a personality ta me pik confidence ta me o RJ that kali ke theka do knowledge do pik pulote inge like they are all elder than me so I can't be compared like tum thek mo lage that is sure nak pupumati ke thek tum ne arta ki ongdom thek mu chet kalang mane experience do chet asi hasut pendan mathalo inge kidun tangom dan dun thumati inge hala tum da aning cha khadu ji on pongge chipa onji che improve si banglo ke ni non si kidun lang go so sini da unun de thek pongati nang lila Miss KYF long bang ke peneng si kecheng si kidun la kalang ke cheng si dak Karbi festival long bang ke nang lila puson fashion show ba Miss KYF bang ke chapati dun de pin la dun de lang la so kengkam ka chijor cheng pen si nang li mane nang li ke cheng pen jatra ke memat lasan da me thawla pula he tang te nang lila Miss KYF long kidun pen koson lo mane high det pen ke nang li ning koson lo nili tum nang thek dun lo teng pulo tang te nang li chiru bong ason kopia potsi ka chiru lo thanji ma Kachiru petang deh la winner announce your pregnancy hai like ni tum na top 6 ke leven se di ning mang ke mane ni pen na ke thek tum thai ni mang thom do mate amane super chuma thalo jong si ni ke winner long de puni le chin yalo ni ning ki bi yala mali hai ta mane son la tuman ke thek ke lang teng ke ni unde but no si ni runners up long de but ni ki long chance lo ni ma engke runners up ning kon hatum bhai ni pon de lo nang li pan ke ala runners up ke nang li pan men en pon pidal he en edalo mane la tum si pidal lo la tum pon de ni ki long ya chance lo la so pen lo chiru gang tum man ani ge rem elo mane ke rempu bu se ko ke cheng ben ke ka chiru ji pu ya la he la so pen di attack lang he pen mane ni mi krjang rat pan lang he dal mane na runners up announce lo ni ke hilo lo ke rem lo pulo he rem elo mane rem elo si cha khalo ni ke thek tang no si do lang mati pek ko lo ya so si ni mi krjang ni che khang lo ma ko son pen ni pan ni kan besna hang lo ma che believe le dalo ni lo ma kalima kalang ma pulang he mang ibang mane imang ma mate ibang kereng ma pulang he na so khang man si mane ning do kong ma di rem lo bon ne rem lo si chia khalo ma hai de lo pudat pen ke che believe ek dalo ma si men pen ke jo che khai te dalo kalang la son po angke nang lila puson haidun det pen
nangli ningkarong bangke koson lo mana nangli men nangli number nangli rock pen ke kupuson lo yang nangli bangke kacifil ke rata pan ba nangli judges tumpan pusitame ningkang sam nangli metang pan koson lo kacifil long ni bang la announcer pen ke first ke dulu mana believe deh ke dulu coba ibon bulat tu nama thalan coba ibon macam tu ibon bolam hai bulat tu tak sih api bang cuma thalo oh no hok lo bolam hai ke ningkarong plote majol hai sta tumda ning do mudi ningkarong ke dulu dan ning ke rong lo ke about the audience plote la tumna support bang do pick ni pandat kali so panda support lo kalang ahok alang support nang bo ke thega so la theg do kalang inge judge tumda la tum a decision ko soni nang kelang ko soni chini ni delo da da decision that pen ni chuma thamani at least ni da try lo ne haidun de busta me at least na try lo bula bani ning dolo kalang mane nang li phana me nang hang det pen ke nangli mane karjulong tap ma nang chong thui ma polam la he mane audience tum ta hang oji mati ini ni alam ke he masih nangli ta me kachima tha bange kalibon ni phan kalibon polam la he nangli hala support hot ahok kali makalang ma punang rich dit nangji ke ni pu bang we sita me ajan non sita karjulong tap kali det lo nangli mensi nangli phansi nang ke hang binong lo amatsi nangli ke cheng ke rempo pu kamatha pen kachiru kang tung mat hake hai anda nangli bang ke chiru long pin la pule sita na so kachiru bang ke nangli rem dera kachiru sonde nangli thera me po sita hai dera kachiru po sila bang si ratum taning ning samlo mane lason dodo mati nang lidet kali lo kaprek ili tum lamar jana long le langdam pusita mani tum ki kunane Indian Idol long punon kaprek long tame haidet pulutang te aning karong kachiru de lason dodo asi halason sem nang litame isi lason na type hoil he mane nang litame ning karong ame kri pusi pudam pola son bangke inke non nang lia bangke non labang so miss ke YFK nang li undun det lo winner si nang li ke wan long lok lo na si non nang pranga bangke kopi akeng kam si chiyor thula next ke bang jilang aning kanta nang li labang bangswa achataya long nang li chiyor don thulang ma matang ta kaprek nane ke mang dolang kachajor thu mane petang thedi nili lanon ke waing tuman bang mane upgrade sima thalo na tuman mane than pon po ki hai kerem ke dobomji sitame like continuous trying ki donang po like self belief donang ji kalang and then about my next step like non bang ke di non la of exam pidun mo mati di like jong sini undun bote like nitum miss tunai thana teng like direct nitum miss asamang ponji po non sadak ta opportunity long the dun po try dun po mithang culture represent phan chupa hai din nanta bor ipo he non si arna ma herjume la pen rada herjume pen undun that misen lo kalang nangli halada kacepatti hut jaja satum ko pipilo nangli phanang kar juga itu la first designer round ho nang mga top 12 selection dolo so bangge ni han question ang tang so bangge question ka select nang la Miss Julie bang alang li tuman cheat pen question ang ron mane la itum hum nang po ni la so question ating si tuman ang karjuji ama la so prang ben lo ni hanang nilong nang li prang pen ta chuma thalo mo ni ke thek thinang li rong na pan phere hik dolo ama pi ni tar nang ki le hot ni pan question ang tangge like what is equality according to me la so question sige long acha inke equality putangte nitum non generation plote aprang mana chi pubom note ka dai pupu arlo su tumhan equality pipe but it is not only about girls like we can say about the differences between male and females also equality is not only for only girls and regarding only their studies it should be maintained I agree girls tuman ge komchet po how sitame la solam pen like males tuman ta education pipe that la tuman important pipe that chokche equality ke pinangji opportunity pinang po alam ge talent ke plang ki duklang le talents ke like it can be in any form ki bi ki thi ke the ge re bo te ang tong ta break jam son si je thanmol hai la si equality blote ang ton pinso umar bupe ar sumar bupe hom manang po nang lilabang so a question and answer nang likit hak dun kuson pensi nang likit hak dun theklo apang betapi ni practice to mamane nang liphan nang githan nga pare bang do mamate kuson pensi la so answer bang nang lithak dun letlo son butang thedi mane nang liarta ko anon nili 18 nang liarta penjong silang dam pulutang tela puan alam kin nang lining thek thedat nang lang mate sita nang likoson sila puan explain nang li mane kamatha theklo
I lason ke di mane practice alam kali hai kita like behave pen aprang ni ki dono school hai Don Bosco hamran hai di da ni tum aprang discipline teacher do enga like fathers tu man hai di tum aprang man hai di ni tum ni classmate a batch pen like public speaking hin nang upgrade pick like regarding moral values and all lason hai di along tum state level an thai tum kopini extempore speech dun long lo so experience polo machi mat di hala dapen ang upgrade machi presence of mind men di la so pot pen wangji lo wangji ti lo me pick lo nang li phan a question nang kitang ta me pick la pen nang li kithak do na bangta me pick keng pick la pen arju me pick la si la high pen si nang li bang isi kopai pen kacheton mat nang li bang long iklok lo si congratulations nang li phanta la si anso se ili tum cepat duk nang jila non nang li miss ke f along winner long lok pen matsi nang li ington kok lason bang ke nang ne iprang uve kimi tum nang li pen apia tum cita pati bom na pen nang li tame akang tu yang deng cita cepati dun bom nang ji dak di future la pukali lo kapre kadim pu cita ba dake nang li winner long elo pot si ington kok pola bang pen nang ne dak ta an pen ke cepat duk nang po nang li tumaphan ko matla jajas mate kangkrung kang saya bang ke kangkrung kang sai nili chini teng ke di merjeng kro pen merlian sipian chani mane chini pang thek thek anu dolang he alang ni men ma chetina darun ba tame nang li kachini lor bang ke merjeng kro pen mermili han sepisi nang li tumaphan nang kang sai ba nang kang wai iklo alang li tumaphan nang li hin pen pilo puji Pudam tang te di Mirmili Hansepi ke ni favorite actress lah hai. La film actress Mirmili Hansepi bang di. Inge Mirjeng Crusar da alang ni ta chingki me alang kai ta mane equally si so banda gilang la. Like ki treat tame ki judge tame like no partiality, no favoritism. All depends on the contestants' talent. Masol ban ni ning da mane ning sam pikan. So pasi choro lo. Ang tang judges hansi tame. Mirjeng kro la pen Mirmili Hansepi bang hini phanang li kachini ke nang li big fan ta hailo de nang li ke la so pot si nang li ke a big fan bina po si hala tum ta nang li phani a big fan cheplang de lo non ke amat si nang li tum ako pa ra hi ke cheton pen nang li bang ke la an amuluk ke ong hada ke network avis set munit ong sita 50,000 na paisa nang li bande la si ningarong pig nang jidi lalo la si labang so fashion show mate miss ke ba f ka chepate dun chepan ko anaki dukisung ko anaki joy do thanjima son ki puduma dilai no pain no gain like so alam thi duma tili like chepa duk de bute ajat ki long joy ke kali kalang ke long pit jida doji long le data doji la ke ili ko pai go pini chipu thek the mate son tholo nili ki dun cheng hut penda needed kali soba contestant da sung piklo atuma me thanga por chilang nang time management nang inke like continuous la improvement phan amithang la practice nang po kila ki duka dulo ni tumdat kali la tum hanage thana groomer miss anushka teronpi inke la ni tum miss julie bepi la tumang chipa dugrun piklo ni tumdat kali alang ni tum nang chipa dugun lo nange thana batai itum ka ipongment tek that a mistake do opo alang tum nang nang chipa ning ding ningkang sampen nang than pa milo itum so contestant da joy kali alam mang 3 to 4 hours continuous heal ka thon ke joy kam kali nitum ni methang la talo la festival le ni kang du ang la heal thon ko ingla practice utalo nitum keng ge so vek po heels ke 5 inch 4 inch heel continuous thon nang ji practice nang ke dam improve nang ji sob tani de dali sob ta chipa duklo time management men chenglok improvement phan sob ta ke joy oge kali Lasim dunji butang te sacrifice kenang po kenang sot labang ke ladak miss ke f long jong si dunji pulo tang te dak join fee lo registration la hai ke aki joy pen ma matang te nang ji lapen ko an lo join fee nang ji 500 la registration 500 only only 500 lanchot lo kaprek jata nang ni lo nang ni dress la hai ke nang li to methang just like on the first round designer mokha designer bang ke la tum nang arrange that first round pen last round phan designer la hai katu ko be baina li tum tangka chipik nang nema lagi ke joy pen lo hadak pen si nang ipik lo kala pulo tang te nang li ke cheng si ke nang li ke hamren si kidun lo khala so hamren along nang li labang so kacepati dun cheng hot nang li kusono kachi film mane niliteng pulo tang te stage long ke dam cheng hot ke i ok ibang claim lap im hang air lap titi nang lila son doma be
oh lamane laba stage fright ke ni ge avi di la munir phan lang plot la hai oh mane stage fright ke avi hedi la stage mane la son public ke face on lo mala stage fright bang avida lo mala kali kali ke cheng si hot mane ha dak nang li hamren ke cepati dun cheng hot la so prang man tan nang li stage aru bom oh alu bom lo kopia pot lo hala so la so prang hot nang li stage kadu ke extempore speech lo like competition dun bom lo subang ke like district level state level dun bom man la so confidence bang do stage level bang la so stage fright ke avida lo subang ke nang li aprang pen nang li ke cepate dun cheng pen ba nang li ning ke hang cheng hot pen nang li matha maje arni sinita karbi festival lo miss ke ba f winner wan jipo wan vek jipo nang li ningar lo kamatha duma ako pen pute avi di ni da festival ke di matha the pen lang son dunji puke mane non coincidence kan sidi dunju bucho mane aprang me da planning ke avila planning ke ave di bang ke pu sarlam the do arleng tum he chingkrin arleng choklong le kangreng krung asining ar bejang je ta hode lasimane nangli ke chingkrin krepin pants men sila pu nangli ke dunjui lo mate hala ke nangli ke longvek po sita nangli yong sin tar ni si ba moneng puyong sinang kachisik do pute le ta hai la so meaning le pine planning pa do pen kachisik pen morni si playing play ji la kali hai sita me chingkrin krepin pen no nangli dun lo hadak pa le dun lo nangli chipati dun lo longlok lo de la si anutin ta me pirthea kisung ke lage do bompo no nangli long ta do po kapre ka long ta do po ta kisung do anpen itum chepajok ta kenangji chip lakat do ve kham khe pen chita bor ilo polo tangte non alang li son pirthea ma thap plot pen dam lo longlok lo nasi lasanak thaksi nutum anutin ta chepaduk nang po non nangli hin pen pilo puji rarapan puji ke ang tama chini lo life is not easy obviously difficulties are there and then I would like to say that if you really are like mane nang achieve ji aning do putangte we should not give up self doubt ke obviously do po sita so self doubt ke self awareness si turn nang po that pen ilining je the nang po undun de ke do bomji tame like there's a saying if you really want there's a way there's a will there's a way when there's a will there's a way so a saying dong ti yung sinang nangji putang de lapu nang gidam to har pen jok chesta me kaprek atu har pen gid long po na son thot lo si men ke long plot play mine tame like we should not give up we should keep trying and then we should also a saying no ti keep trying but don't cry aho kalam lo la si kisung yong si do pulo tang te kachepa jok je to warta do vek po kilut atu war yong si do pulo tang te hong kitia je to warta do vek po ilitum arling lampen che thandam lo pulo tang te la pupo la si alangli kamatha kachepa duk along antame arnam hirjume pedunang lapen ansu se alangli ang song kengkam kachi yordon thegja phanta ilitum hirjume hangdun rabrab lo nang la si nangli koson lo nangli phan ke winner payment pen 50,000 check ason lo hen nang pidun det lo la so tangka ke nangli chelong lo ma chelong lo nangli lo lalo lase malini nang phanta churopik lo etum nangli tame side ong bong pen tame nangli chipaduk pen li phana por nang chipi pen itum chingki che thanlong pot nangli non exam pi bom kodak school long lo nangli charlie bom non Don Bosco long higher secondary nangli exam phan tame order best anso se misen result long popusi kado we rap tame nangli phan hirjume pilo halasi lalo nangli tum kachong hongprong miss KYF kumat lo winner ke pona bang lapen amen akur kopila kado ko beta kachini je phan nangli tum hongprong opotsi nili alang li phan nangli tum athengno nang one pick lo alang li hanlo miss KYF winner 2026 long ke wana bang phi alang li men ke malini teron pi nangli tum pini theklong lo lasi nangli tum jongsi bojar hithi made konane jongsi ke theklong ka chetong pulo tangte alang li pen selfie long igi ke di nangli tum phan permission ang hang pilo kado betame alang li phan selfie chikli ke tachok lapen anso se ning ka parong dun je phan itum encourage la ke nang sot madu phan ta silitum anso se ang song anat ken kam chiora brap thekja phanle hirjume chehang rap lunang sita pini nilitum alang dipen apor alam to ko potsi kaching ki che thana jai mega bangke lapansi ingtoni khokpo lasi nalitum ta domi thakme korbang thu kardom